Facebook along nang raji, lapu-an akeme. Beauty Plus ajoine, kelang ne kom kede. Nang bang kereng nang theklok pen ne, ne phu heno dak lo ne. Athe nang bang kereng kenang. Kelang no thero na sutu the. Ai, Beauty Plus ajoine ne phala ani phu ne phalang no. Oi, Jangja, chongsi kangrong rat mati ke monit ta. Hey, Jubu, ne ke borchik lo tiko. Kopi ason lo mati ko, nangthan to. KYM along alam tiko, Jubu, ne ne therak pik lo ko pano melo ne nanghan thanji pu. Lake ko Jangja nang ke, ne han ke nang lam nang matu pik tiko. Son lam si matu re nang niko, jirpong bong ke ning oi lak lo ko Jangja. Choklo tiko Jubu, nangning chepathiri no ho, therak do masi nangthan ahet tiko, non nangthan puto. I, nangthan o, anta lason kachiru pen lam nangthan tiko, ingnek hing pen nangthan tu, ne nanghan nang kachiru nanglang tum te. Ba, Jubu, nang ne phala anang chinghon ma ko. Chinghon te, to, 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 nang mekri chepajang ri no, lam le nangthan o, ingnek hing pen. Bang hini ta ingnek hing nangpo ko Jubu. One, two, three. Oi, te, ingnek hing hang lo bong ke jo. To ko Jubu, ingni noi, lam nangthan po. To, ti ho nangthan noi, neke ever ready lo karjuji aphan ke. Jo, Jubu, laso korjang aphoto lang tha ko. Oh, ko Jangja me tan bo ko. Konatsi kelong lok mati ko Jangja, iko mani nang ritap bo he. KYF aphrang aphrang akam lo tiko. KYF along iri chekroi dun rap chong lo imene pusi churi vong vong lo Facebook pen. De ko de Jangja mo ke nang ta KYF along a CCTV camera footage lo nang ta nang mehang klang dun ham rak ko. De ko de Jangja de phere rema de de de. Mathathe Jubu, neke arloso aphan theklong lo pen masi neke nang kat phile ko. Bua! La-an arloso arje kemehang chetong amlok ta nang nang kat jui ma. I, kilu si bor kelong pu ke lapu helo, ana kelang me arloso aphan nang lop phlot lo ko Jangja. Hehehe. Hala dak kopi ma kacheplang ke nang nang chini dundet politik ko. Kopilo ko Jangja kacheplang ke? Volunteer to nang theng pok pok det ma. Dhai monit ta tin tap tin thur ma arju pakan ho ne nangthan pu. Kopi arloso si kevang lo si pute kevang thu therek lang mati la ho. Mente kachetong kangtung pu ma lo pu si. Hapan si malom pen phone pen achingki. Pini an ke bang reng chetong long chit pu. Arje lang mepik ibon bang reng ke. Chonghong un-e lo ne kihu. Call ham nangpo bo. Oh, hello. Oh, hello. Hello. Nang si arjulong pakak kihu. Hello. Hello. Ai, laso Taralangso pirthe la festival holo te network meme titi. Hello, hello, arjulong lo ma ho. Hello, vangve lang ma. Hello. Oh, oh, kevang lo, kevang lo. Nang kele lo jo. Dak gate along an lo jo. Kalang ma. To, to, vang oi ne ladak I love Taralangso pu adim si nang hong ding lo de ho. Oi, oi, to, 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 nang kele lo, nang kele lo. I'm waiting, darling. 3 hours later. Bai, kopi nang kele lo si vangverek mati la ho. Apa mo ke gate along an lo pule mati la ho. Mate amethang hem a-gate along alam tong si pu ma la ho. Hi. Oh, hi. Komat lo nangli ke? Nang men Songja kali ma? Kalang lo, kopi apo? Ba, nephan nang chochinine bo. Nang pen kachetongji abang he, nangphan nang ke-call abang he. He? Nang henlo ma? I, ne henlo, kopi apo? Ente nang photo along ke nang mehang kaprek bo ante, dak le kaprek bo jo nang bang kereng le. Hala ke ne ke Beauty Plus pensi photo kachi-click ke. He? Beauty Plus? I, Beauty Plus pen ke arje lang ne chet titi ke. To, Songja, nang kipu mo chetong longlo pote nephan nang chinghon pikji pute, nang chinghon noi to. Ne hedi, nangphan nang kachinghon iji an aning he. Labang ne hang anu thengpi along si tekang kol si chingthum lang de. Kap noi ko, Jangja chiplang phe lo la longki. Nang nek le ma ko monit ta. Beauty Plus a-app pen ajoine nang han nang palu vong vong de lo bo ko. Therak duk lo ko Jubu hu, pu masi taxi lo mati ko kelangno ta. Ne si langno lang mati, arloso si kelangno pata kethom bak dolang mati ko. Anta Facebook along ke a-photo tu ke ekdom actress ason thot di anta. I, tiko Jubu hu, laso Beauty Plus ajoine pen lok si kelang mira lo la photo lo ante. Choklo to Jangja, lapu lapa pen ning chepa-oi re nangne lo ko. Arni kangsam lo yo, ne chainong chiri dam-i, dun ma. Da, dam nang ne ta pu do re thila laken de, da. Eno vet ke arni kangsam chainong chiri ta bor chek tiko Jangja. Lasi nang han nang charni ponlo, nangning ori no de.